Vincent. Sige, line. Line. Video. Dito, line. Ma, wait. Magsugod na mo. Di, paduol. Wait lang. Taruhag, line. One line. Go, taruhag. Taruhag, line. Ka-cute sa bata! Ito, itsura na! Ka-cute! Wait lang. Ka-cute di mo, baby. Ma, diri ka! Dira ka. Wala, wait lang. Picture. Hindi yung video yung paano i-upload mo. Ito, picturean sa... Ka-cute, uy. Ma-viral siya. Bakit may tissue? Timpa. Cute sa baby. Ayun sa baby. Cute ya bata. Vlogger tayong dalawa. Bakit hindi kayo nag-video? So guys, pinsan ko guys. Ay, akon. Makita ka sa YouTube niya. Okay lang. Wala ka dyan. Line. Wait lang. Sugod